estamos? ¿Cómo estamos? Muy buenas tardes. Espero que se encuentren súper bien. Aquí nosotros viendo los mensajes, algunos avances del video y la verdad es que cada vez son peor. Es una persona que le está valiendo, no edita, pero está muy confiada en ustedes justamente, en ese público que la ve, en ese público que no le pone un alto, porque si en verdad, así como la criticamos, no la viéramos, esta mujer pierde y pierde dinero y pierde porque se le acabó la función. Pero resulta que no es así porque pues le dan ahí sus cariños de vistas y aunque ella no diga nada, les falta el respeto con un mal sonido, que no coopera, no edita. Vemos cómo se comporta con la mamá. La mamá parece que va a vender tamales ahí en esa caminata que hace. Es fácil, quizá va a ser dura mi crítica, pero así es. Si ella que presume tanto, pero tanto, en que tiene las bolsas más caras, ¿cómo es posible que mi mamá salga a dar un paseo, a caminar con un mandil? Porque cualquiera de los que están por ahí le puede decir, ¿sabe qué? Necesito una muchacha que pase, una señora que me ayude a lavar los trastes. Y esto no es ofensa, esto es una crítica y mi opinión, porque así como presume ella de que es rica, de que le dan todo, de que la chupetean por camarones, qué vergüenza, porque leí y recordé justamente por eso, esto es historia. Porque se les olvida el pasado. Y uno de sus hombres que está en ese conteo de los 11 es el hermano de Apocalipsis. Ahí se veía que destilaba amor como la telenovela. Pero aquí, ¿qué vemos? ¿Y ustedes creen que ese ente mortal no se da cuenta? En algún momento lo va a cobrar. Porque de que lo cobra, lo cobra. Vean cómo se comporta con las personas. Y más que lo está exhibiendo ella, que no lo quiere. Ah, sí, le deje chupeteado todo el cuerpo por algo material. ¿Ustedes creen que vale la pena? Y vivir una vida jodida como la está viviendo ella. Ha intentado manipular, ser la autora intelectual de muchas cosas que no se atreve. Aquí esta mujer con esa cara que están viendo, de no bondad, de no bondad, como diciendo aquí yo soy la que manda, aquí yo soy todo, bajo esa tonalidad, pero solo viéndola, porque la boquita no le da para un buen discurso. Pero, ven, manipula. Y ustedes saben cómo manipula. A través de los chupetones en el cuerpo. Aquí, en este mismo video, que lo vamos a dejar correr obviamente, pero que quiero hacer una introducción amplia, porque lo que estamos por ver no es nada más ver el mandil de la mujer y todavía sale en otro día con el cabello pintado. ¿No qué tan presumidas? Yo me pregunto, no hay clase, amigas y amigos. Y vamos a estar echándonos un salto también en un canal que justo hoy estaba viendo el resumen del contenido de una compañera, que les digo ya no quiero citar los canales, pero es uno de los canales que me brindó apoyo, que tuvo la distinción de comunicarse conmigo, lo cual le agradezco infinitamente sus palabras. Y ella justamente hace un análisis muy bueno de otra bloguera que se dedicaba a hacer cosas en el campo cuando ella llegó a los Estados Unidos y que yo la llegué a ver en ese momento. No quiero desviarme, obviamente, pero para que ustedes ya más o menos sepan. Y pues una chava que le echaba todos los kilos, pero cómo cambia, ¿no? El hecho de que estés casada con un gringo, que te dé un apellido y ya te olvidaste hasta del color de la piel. De eso también vamos a estar hablando para que vean ustedes todo lo similar que tienen estas blogueras. Y vamos a correr el video de aquí de la Bartol. Inicio de semana. Bueno, vamos a empezar la semana, chicas. Aquí está viendo como que el día va a estar lluvioso. Todo le molesta, pareciera que ella es tan activa. Bueno, no quiere que esté medio lloviendo, o llueve o está medio lloviendo. No entendí esa parte.
Pero lo que sí les puedo decir es que si está medio lloviendo, hay un carro, ¿verdad? Hay paraguas, hay impermeables, hay algunas botitas que puedes proteger tu calzado y te vas de compras y te vas de café, te vas ahí al mall, no sé, las rutinas tan simples que tienen estas personas porque no saben más que ir a comprar. Entonces, pero no está lloviendo fuerte ni nada. Son por ratos a veces. dice que está caloroso. Ahorita lo ponemos. Pues sí, por Pan caliente para al rato el chocolate con este clima tan lluvioso. Pero no está frío. Sí está caloroso. Por lo mismo, pues sí, por el bochorno de la lluvia y así. Y la cuestión es que le han dado mucha importancia y no el público, ¿eh? Ya saben quién le ha dado la importancia y de eso se vale esta mujer, porque sabe que tiene un hombre que si le entrega el aquellito, ella manipula. Y aquel babián y le cumple todos sus deseos infernales, desde caprichitos de querer cerrar canales, amenazar, hasta hasta sentirse diva, de que el único que le aplaude es él, porque la gente no. Sigamos. Para que ande dando vueltas y se distraiga un rato. Y así nos cae la lluvia, pues. Bueno, ella dice que su hijo postizo le llevó a pasear, lleva su patineta para que no se aburra. Pues eso es porque la presión de la gente pesa y qué bueno, porque el que tiene beneficios justamente es Benito y eso es bueno. Eso es bueno, el que lo saque, el que lo lleve. Pero vamos a ver qué pasa ahora. Nos bajan. Nomás estamos ahí encerrados, ahí 3 días. La alberca. Que ya mero la van a abrir, ¿eh? Ya merito. Vamos a echarse un clavado, de verdad, con este calorcito. Vamos a echarse un clavadito. Ay, vamos a caminar entonces. Miren, mira. Ya va. Mire, él le encanta andar ahí en la patineta. Vamos a sentar un ratito, vamos a estar aquí viendo ¿cómo dice ¿cómo se llama eso que está allá? La fuente. La fuente. Mira, vas a ver ese. Justo esto es lo que yo les decía. ¿Cómo es que va la madre con esas fachas tan presumidas, no? Tan presumidas y va de la bandera. Está llena. Está bien bonita la. Cuando le conviene, renquea, porque hasta la vamos a ver correr. Entonces, como que o estoy cholenca o no estoy cholenca. ¿Por qué hago eso? ¿Para que la gente tenga compasión de mí o cómo? tarde, hermano, no sé, no. Ah, y lo que sí les quiero decir, para mí es muy molesto ese ruido, para usted no sé, pero el ruido del aire, ella pudo haber hecho lo siguiente, hablar, pero como no le gusta editar, entonces jódanse con el ruido del aire, total, me ven y me soportan, así que ahí lo dejo. No se siente tan caliente, soportado así, va. Lo bueno que está corriendo bien. Yo no voy a dejar que ustedes escuchen justamente el audio de ella, porque no dice nada importante, no aporta nada, no motiva nada. La verdad que es cero caca ahí, la verdad. Entonces, para que no se les esté atrofiando sus bellos y oídos lindos, y el mío también, y no nos vayamos a quedar sorda, entonces escuchen mi voz. Pero esta mujer no la vamos a dejar que haga. Vean cómo saca a la madre con ese atuendo. Ella que se cree la millonaria, que tiene las bolsas carísimas y que no solamente eso, que tiene el billete, que caen del cielo los dólares y saca así y exhibe así a su mamá. Ahora, les voy a decir algo. La diferencia entre Lady Demasiado y esta mujer es que la protagonista aquí no es su mamá y allá
le da su tiempo a la madre porque pues allá está generando dinero. Allá hay que explotar la imagen de la madre. Vean la actitud que tuvo, que acabo de ver un videíto de una compañera donde se va a la casa de la Apocalipto a dejar pues un cariño, así le digo yo, un cariñito, así le decimos en mi pueblo, una charola de frutas, regalitos para la señora, que me parece que está un poquito delicada. No me es el chisme. El chisme es que ella no deja hablar a las hijas, a la lady demasiado. Llega como que si estuviera en su casa gritando, diciendo lo que llevó, y las hijas están pintadas. La que está filmando es Apocalipto y está wiri, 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 y la Apocalipto está con una carota que ya le quiere decir: cállate, que me desesperas. Pero así lo vi, amigas, para que vean. Pero aquí, por ejemplo, podemos ver que en el transcurso de este video, vamos a ver que aquí no es la mañosa la protagonista, sino es la Bartola. Triste es cuando no quieres a alguien y por venderte, porque esa es la palabra correcta, y te estén llenando el refrigerador, te estén dando ciertas cosas materiales y que estés durmiendo con una gente que la verdad es que no te agrada. Y aquí no es solamente mi palabra, es la palabra de muchos de ustedes que lo están percibiendo, esa falta de cariño hacia su pareja, a la que dice que es su pareja, porque a ratos dicen que son pareja, a rato dicen que son cómplices, a ratito dicen que son que tienen grandes acuerdos, que es probable que también los tengan. Aquí, como pueden dejar, si dejo un poquito el sonido, pues van a percibir el aire que está asquerosamente horrible en el micrófono, no el aire en sí, para que no se malinterprete, para que tengan una imagen ustedes de lo que estamos diciendo. Esto también les quiero decir. Pues es lo bueno que está haciendo vientecito, porque si no estuviera haciendo, se sintiera sofocado. Ya me dio sed, y es que no he dado ni una vuelta. Ni lo dará, porque ella no es buena haciendo Ahí hay un ejercicio. señor corriendo, ¿verdad? Me voy a echar una carrera yo. Así. Bueno, para el prospecto, a ver qué pesca. Ay, amigas, le tuve que apagar porque sí está fastidioso ese lugar. Y como les digo en la descripción que yo les puedo hacer de esta señora, que todo se le pega en el diente como imán, miren, lo vamos a dejar aquí selladito porque hasta eso no sabe agarrar la cámara, tiene dinero, sabe que es su trabajo, cómo no se compra una cámara que tenga estabilidad. Ahorita esa camarita que tiene la hija, que tiene la sobrina, que tiene la hermana y que tiene todo el mundo, porque si sale una cámara que tiene un logo de caquita, pues también esa la compra. Entonces, si tú quieres dar un buen trabajo, compra un buen producto, ¿no? Para que entregues justamente algo que te beneficie porque es tu trabajo. Pero aquí no, ya les veo la cara a todos. Y aquí la del imán dice que está haciendo ejercicio. Discúlpenme usted, pero no es ejercicio. No es ejercicio. Imaginemos hacer esos ejercicios como escribir con la pluma azul y que nos adelgace, Pero bueno, esto es show para todos los canales que le hacemos reacción. Este es el show. Miren, miren.
¿Qué fregados es eso? Digan. Ay, Jesús María, si yo hago eso, que estoy más chocha que de 80 años, Dios mío, estoy más flexible. Ay, amo esos patos. Es lo único que me ha gustado porque son bellísimos esos animalitos. Me encantan ese color. Pero bueno, mírenlo pues, ahí se va corriendo la pata chueca, díganme. Como va corriendo la madre, pues ella también le dieron ganas, porque si no, la van a despellejar. ¿Cómo es posible que la mamá vaya corriendo aún estando con el pie chueco? Pues mírenlo, la del imán, ahí va al rato que se tome su aspirina Protect, porque si no le va a dar un infarto. Pero le echa ganas la tillita, miren, échale, señora, que viene el chucho con rabia y la va a pescar. Esta ridiculez, díganme ustedes si eso es normal, díganmelo. Y aún así que se están exponiendo para que le bajemos el cuero, con la cabeza ahí con medio pintar, porque hasta eso, ¿cómo esta Bartola se va a ensuciar las manos? La otra lo pela a su mamá y le ayuda a pintar el cabello, pero esto no, porque ella es la princesa. Es la princesa del barranco, pero es la princesa. Mira, ahí con la mamá, con la naquez. Eso es ser corriente, la verdad. Ya no veo más tardecito. Ahora sí vas a correr. Ay, Dios santísimo, válgame Dios. Es un pato, pero no mi pato que vimos ahí en el lago, porque está bien bonito. Pero aquí la mujer no le da, que le puede sacar provecho a la madre. Ya casi está sacando la lengua, la rosota, miren. Ay, Jesús María José. Pero está corriendo y está haciendo sus ejercicios, según ella. Solo hasta aquí. Igual del sobaquín, con todos los pelines, con todo el sope lleno de pelos, porque dice que es a la francesa o a la europea. Porque ya ven que hay algunas mujeres feministas que están con todo el sope lleno de trenzas. Pero bueno, aquí vamos a llegar al punto donde tenemos una buena noticia, porque la justicia divina llega en el mejor momento, en algo que dice aquí que chocó su hijo. ¿Saben? Vamos a ver este show que comienza en este momento, donde ella ya se deleitó con toda la antropología que hay ahí. A ver qué ídolo se lleva para su casa para vender. Ya el dientito le echó filo y brillo, le puso ahí ese pulidor que se llama brazo, o de esos que pulen también las joyas. Sí es brazo, ¿verdad? Bueno, pues de ese le puso para que ella vea que es lo que va a arrasar nuevamente. Vamos a dejar que corra el video, pero lo voy a poner un poquito en cámara rápida. Cubiertas, ¿no? No, yo los dejé aquí. No, entonces sí se pueden despedazar. Pero dile a tu madre, yo no. ¿Mm? Los papeles también van aquí. Todo, para lo que es plástico, como eso. ¿Ah, sí? O eso es basura, pero también, no sé. Entonces es plástico eso. Y todavía se pone con una cara, o una jeta más bien. Y ahí no sé, y enchocando la cara como molesta, y todavía que su papá está moviendo los artículos asquerosos que tiene en el garage, aunque digan por ahí que son artículos, son cosas que tienen valor. Yo no veo nada de valor ahí en esa casa, ni ahí mismo, porque puro cartón en muebles se compra, cartón comprimido. Ponle 10 sangres boronas, ¿no, ma? No, en pedazos. En pedazos. No, así como está, nomás te quepa, va. Nomás te quepa, mamá. Eso nomás te quepa. Miren, aquí está un colchón, ¿no? ¿Vale usted? Colchones que va a llevar. Están nuevos los colchones, ¿no? ¿No los había visto? No los había visto. Pues ahorita los miré. 3 nuevos, miren. Todo aquí está bien. Todos se los tiene que llevar. Están bonitos los colchones. Se pierde la cámara. También, los colchones son buenos. No quiere estar comprando porque necesita y no viene por ellas. ¿Qué les iba a decir, chicos? Y después de un buen que pasó, todo este lado la sumió. Aquí le quebró la orillita. Miren. Nada más de ese lado, pues.
¿Cómo ven? Aquí está la ley de causa-efecto, amigas y amigos. Aquí está la cuestión divina, porque ella ha sido mala con sus papás, con nosotros como canales que le metió en la cabeza al viejo justificando que había tomado la computadora y se ha portado pero como perra. Perra es la palabra, porque ella se siente la divina garza y de divina garza no tiene. Pues a mí me da mucha pena de que estos muchachos paguen las consecuencias de esta mujer que ha hecho mucho daño, arrasando con muchas cosas. Es una miserable, miserable, porque si antes había cierto afecto que tenían sus seguidoras, yo no lo veo por ahí. Ahí está, porque la mensa, ¿cómo se portó? Ay, dice, yo hablé con la aseguranza. Escuchemos. Llegó el triste porque le pegó un carro saliendo de trabajo. Así que a él no le pegaron, él le pegó un carro. Y ya le dio la aseguranza a la pareja porque es que era una pareja. Y y ni modo, chicas. Así que la aseguranza va a cubrir los gastos del otro carro y de este también. Ya hablé con la aseguranza. ¿Ustedes creen que ella valientemente haya hablado con la aseguranza? Yo no creo, porque no ha resuelto ni los problemas más importantes, que es un examen de ciudadanía, una licencia. De eso no hablan, ¿verdad? De eso no. ¿Y su hija qué hizo? Que yo estaba dispuesta a cooperar para la silla de ruedas porque dijo que estaba muy afectada su columna vertebral. ¿Y qué tal que cuando encuentra la silla del carro recorrida, qué se imaginan ustedes? ¿Qué pasó ahí? Ahí hubo cuchiplancheo. ¿Con quién? No lo sabemos. ¿Y la columna vertebral? Bien, gracias. Son mañosas. Gracias a Dios, pues sí van a cubrir el golpe. Y bueno, pues ni modo. Ni modo. Así que pues esa es la nueva novedad. Ay, me alcanzó bien fuerte. No puedo ni mirar. Los ojos verdes. No puedo ver con los ojos verdes. No puede ni mirar porque ella pues el sol ya le molesta. Y no porque tenga ojos verdes y se quieran reír o burlar de la vida. No, porque es mamona. Aquí estamos. Ay, sí está caliente. Pues esas expresiones que dice, ay, aquí estamos, pues no se le nota, ¿eh? No se le nota que esté a gusto. Yo antes sí la veía más integrada con esta mujer, pero dado que les ha jodido la vida a toda la familia, ¿quién ha sido? Este personaje. Y por este personaje andan de boca en boca. Afuera sí, pero aquí Ajá. no. Es que el sol es lo único que es el sol. Está bonito. No sé si vayamos a caminar al rato, a ver Yo qué digo que decimos. está caliente, no. ¡Uy! Mira, ¿cómo te pusiste colorado? Sí, ahorita, en un ratito, porque les voy a mostrar la troca. Ah. Que yo le llevo con la troca chocada. Pues no fue mucho, pero como quiera. Es puro dinero, como quieras. Pues la aseguranza se va a encargar de eso ya. Ni modo. Lo bueno que tiene aseguranza. Si no, cuando no tienen aseguranza, ¿sabes qué pasa? Tú tienes que pagar aquel, el gasto, y pagar y arreglar el tuyo. Cuando no hay aseguranza. Esa caja tiene como ropa chiquita, para que se le echara ahí aquí. Oh, esa te la da para ti, pero no sé si tú la quieras. Está chiquita. No, esa no se la pone nadie, ¿verdad? Oh, o la iba a donar, ya no me acuerdo qué iba a hacer con ella. Creo que la iba a donar. Sí, no, no. Es que esa no se ponen allá, por eso. Sí, esta la iba a donar, además. Sí, es pura. Sí, esta la iba a donar. Sí. Tengo que donar esta. Porque la otra caja que tiene acá, que se la que se va a llevar el para alguien. Esta no. Que le van los ojos. Yo la cogí. Sí, todo lo que no te lo vas a llevar, pues lo voy a donar porque pues es ropa nueva. Bueno, no toda está nueva, pero hay más ropa de Brendita que me dio ella. Que la mande, que no se deja, una se deja, otra no se deja y así. ¿A poco se la usan allá? Ah, muy chiquito. No, no para ti, para alguien allá. ¿Mi tía? ¿Está bien delgadita? A mi tía se le queda más. A lo mejor sí. Escoge. Es que hay de todo, hay ropa. Pero bien, esta tiene la mano y el sobaco para ponerle ahí la ropa, ¿no? ¿Ustedes creen que se lo va a dar a la hermana? No, ella es muy ambiciosa, igual que las hijas. Con otro estilo, pero demuestran lo que son arañas. Que sí, que tal vez sí te va a servir allá para alguien. Para mi tía, como quiera, mi tía está delgadita. Por suerte. No, eso se cocinan allá, ahorita. Ujú.